Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусӕй ног рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны чысыл фӕкъаддӕр. Дзӕуджыхъӕуы та фӕнд кӕнынц 45 ног трамвай ауадзын. Цӕуыл ма дзырдтой аппаратон ӕмбырды? Спутникы поселочы сӕйраг уынгтӕй иу зӕгъӕн ис ӕмӕ асфальт нӕй. 11 азы бынӕттон цӕрджытӕ сӕ хъаст хӕссынц алыгъуызон инстанцитӕм, фӕлӕ хъуыддаг нырма йӕ бынатӕй нӕ сӕнкъуысыд. Сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн центр Беслӕны кусы 60 азӕй фылдӕр курдиатджын фӕсивӕды рӕзтӕн у хорз хъомыс. Ныртӕккӕ дзы цӕуыл ахуыр кӕнынц, уый радзурдзысты. Дӕсӕм мартъийӕ фӕстӕмӕ нӕ регион исын райдайдзӕн йӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕ нӕбары чи ныууагъта, уыцы адӕмы Донбасс ӕмӕ Луганскы республикӕтӕй. Фарстайы фӕдыл сараздзысты сӕрмагонд оперативон штаб. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы санаториты суазӕг кӕндзысты мин адӕймаджы онг. Сӕ цӕттӕдзинад сын рагагъоммӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Хицауады хӕдзары ӕргом аздӕхтой эпидемиологон уавӕрмӕ дӕр. Коронавирусӕй ног рынчынты нымӕц Цӕгат Ирыстоны фӕкъаддӕр фондз ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты. Уый тыххӕй фехъусын кодта сӕйраг санитарон дохтыр Тыбылты Алан. Рынчындӕттӕм ӕххуысагур чи рбацӕуы, уыдоны нымӕц 38% ӕрхауд. Вице-премьер Александр Реутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ республикӕмӕ Мӕскуыйӕ ссыд дохтырты бригадӕ. Сӕ сӕйраг нысан республикӕйы рынчындӕттӕн методикон ӕххуыс бакӕнын. Аппаратон ӕмбырды ма дзырдтой ног трамвайтӕ ӕлхӕныны фарстайыл. Ног транспорт исыны механизмыл бакусын хицауады сӕрдар Дзанайты Барис бабар кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеславӕн. Контроль за состоянием мемориалов. Буквально недавно, когда выпал снег, Барбашово поле некому было убрать. Город оперативно подключился и решил этот вопрос. Значит, хочу обратить внимание вообще глав районов, город Владикавказ, все мемориалы, памятники, связанные с историей нашей, должны быть приведены в соответствие в преддверии 23 февраля. Стӕй авд бирӕуӕладзыгон кӕрты ӕмӕ стӕс ӕхсӕнадон фӕзуаты саив кӕндзысты ацы аз Дзӕуджыхъӕуы. Куыстытӕ райдайдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Сног кӕндзысты асфальт, фӕндаджы къӕйдуртӕ ӕмӕ рухсгӕнӕнтӕ. Фӕзындзӕн дзы ног бандӕттӕ ӕмӕ быроны контейнертӕ дӕр. Ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕуынц Благоустройство комфортной городской среды паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав адӕмон фронты активисттимӕ абон ныхас кодта горӕты цӕрджытимӕ. Байхъуыстой сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ зӕрдӕ бавӕрдтой сӕ баххӕст кӕнынӕй. По тем адресам, которые мы в этом году отремонтируем, благоустроим, мы дали людям заверение, что у нас все получится. Благоустройство мы надеемся закончить до конца года, но в первом квартале мы будем решать уже проблемы. Благо погода позволяет уже начать какие-то промежуточные работы. Поселок Спутникмӕ цӕуы ӕрмӕст иу фӕндаг. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕм ӕркаст никуы уыд. Фистӕгдзӕуджытӕ ӕмӕ шофыртӕ уынгӕджы сты, къуыппытӕ, дзыхъхъытӕ ӕмӕ цъымараты сӕрты хизынӕй бафӕлладысты. Ныр 11 азы дӕргъы курдиӕттӕ ӕрвитынц алы инстанцитӕм, фӕлӕ уавӕр хуыздӕр нӕ кӕны. Фарон фӕндаджы хай Дзӕуджыхъӕуы бӕрны бакодтой. Уавӕрмӕ лыстӕг ӕркастысты нӕ уацхӕсджытӕ. Спутникы поселочы цӕрджыты сӕ фӕндаджы уавӕр рагӕй тыхсын кӕны. Къуыппытӕ, дзыхъхъытӕ ӕмӕ цъымараты сӕрты хизынӕй бафӕлладысты. Поселокмӕ ӕндӕр фӕндаг нӕй. Шофыртӕ ӕмӕ цӕрджытӕ курынц, цӕмӕй йӕ бындуронӕй рацаразой. Мы все довольны, что у нас есть эта маршрутка, но дело в том, что по этой дороге, которая сейчас существует, просто жалко ту технику, которую нам сегодня выделили. Выделили новые хорошие микроавтобусы, просто шикарные, мы очень рады были. Но результат видим плачевный. Уже автобусы эти практически не ходят. Опять пошли к нам старые маршрутки. Фӕндаг иу кӕны горӕтгӕрон район Дзӕуджыхъӕуимӕ. Хӕдтулгӕты змӕлд иу уысм дӕр не рлӕууы. Уӕдӕ дӕ хӕдтулгӕ кӕм ныууадзай, ахӕм бынат дӕр не ссардзынӕ, зӕгъгӕ, зӕгъынц цӕрджытӕ. Хатгай фӕндагыл тагъд ӕххуысы къареты размӕ цӕлхдуртӕ фӕзыны ӕмӕ дохтыртӕ ныффӕстиат вӕййынц. Неоднократно мы писали жалобы. Ну, приходили формально такие ответы, знаете, там, мы обязательно, мы поможем, мы решим этот вопрос. На этом все заканчивается. Дальше ничего не двигается. Поселочы цӕрджытӕ фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын рагӕй курынц, фӕлӕ 11 азы дӕргъы иу бӕлвырд дзуапп никуы райстой. Хъуыддаг равзарыныл нӕхӕдӕг бацархайдтам. Хъӕугӕ информаци базоныны тыххӕй бахатыдыстӕм горӕты администрацимӕ. В августе прошлого года этот участок, на который расположена дорога, передан в муниципальное образование города Владикавказ. То есть она сейчас является имуществом города. И вот с этих пор мы можем, у нас появились полномочия капитально отремонтировать эту дорогу. Но так как это произошло уже в конце года, а планы, соответствующие планы и мероприятия по ремонту участка улично-дорожной сети формируются уже с середины лета, с конца лета на следующий год, то основной объем работ уже был сформирован. И сейчас мы планируем обследовать эту дорогу, рассчитать все необходимые параметры, которые подлежат исправлению, и составим дефектный акт, объемы работ, рассчитаем стоимость ремонта и на следующий год будем планировать включить ее в план мероприятий по ремонту участка улично-дорожной сети города Владикавказа. Ныр цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕхсызгон ивддзинӕдтӕм. Зӕрдӕ дарынц, тагъд рӕстӕджы аив ӕмӕ ӕнцонвадат уынгыл кӕй цӕудзысты, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты ацыд ахуырадон практикон фестиваль «Бессмертие народов в его языке». Мадзал бабастой мадӕлон ӕвзаджы бонимӕ. Ӕппӕт дунейы дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц 25 февралы. Бӕрӕгбон нысангонд ӕрцыд 1999 азы ЮНЕСКО-йы генералон ӕмбырды. Цӕгат Кавказы хӕххон аграрон университеты бирӕ фӕсарӕйнаг студенттӕн у уарзон. Ахуыр дзы кӕнынц минӕвӕрттӕ 25 бӕстӕйы ӕмӕ дыууӕ континентӕй. Ӕдӕппӕтӕй 400-йӕ фылдӕр. Фестивалы фӕлгӕты фӕсивӕдӕн фӕзынд фадат бӕлвырддӕр радзурын сӕ райгуырӕн бӕстӕ, ӕгъдӕуттӕ, культурӕ ӕмӕ ӕвзаджы тыххӕй. Бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, зарджытӕ, кӕфтытӕ. Мадзалмӕ бацархайдтой ӕхсӕнадон змӕлд «Наша Осетия», адӕмты хӕлардзинады республикон хӕдзар ӕмӕ национ музейы минӕвӕрттӕ. Фестиваль фӕнд кӕнынц аразын ӕрвылаз. Абон мадӕлон ӕвзаджы бӕрӕгбон у. Алы аз дӕр ӕй бӕрӕг кӕнынц, ӕмӕ мах, цӕмӕй иннӕ адӕмыхӕттыты иу фарс ма лӕууӕм, уый тыххӕй дӕр махӕн ӕмбӕлы ма базивӕг кӕнӕм ӕмӕ аккаг аргъ ын скӕнӕм. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстатыл дзырдтой республикӕйы хӕлардзинады хӕдзары. Цӕгат Ирыстоны цӕрынц бирӕ нациты минӕвӕрттӕ. Уымӕн ахсджиаг у культурӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хӕлар ахастдзинӕдтӕ кӕрӕдзийы хсӕн фидар кӕнын. Мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон республикӕйы уазджытӕн бацӕттӕ кодтой чингуытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон равдыстытӕ. Мӕхӕдӕг куыд ирон адӕймаг, тынг хъыгагӕн у, не взаг, нӕ ирон ӕвзаг кӕй ӕрцыди хаст мӕнӕ уыцы номхыгъды хыгъдмӕ, кӕдоны хонынц вымиряющие языки. Мӕ мах ӕвӕццӕгӕн хъуамӕ бацархайӕм, цӕмӕй не взаг уыцы хыгъдӕй дӕр райсӕм, стӕй ма йӕ хуыздӕр дӕр скӕнӕм, тыхджындӕр ма, цӕмӕй нӕ фыдӕлты ӕвзаг сӕфт ма рцӕуа, фӕлӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр дзы пайда кӕной. Дзурут, дзурут иронау, уый тыххӕй ма уый у не взаг, нӕ культурӕ, нӕ хӕзна. Одним из основных показателей сохранения национальной идентичности является сохранение родного языка, то есть чтобы представители той или иной народа могли читать на своем языке, приобщаться к историческим, культурным памятникам, которые достались нам от наших отцов и дедов. И наша задача, конечно же, в первую очередь делать все, чтобы мы могли вот прелесть родного языка, его все вот тонкости и всю его красоту передать своим потомкам. Алайнаг гимназы сбӕрӕг кодтой мадӕлон ӕвзаджы ӕппӕтдунеон бон. Ӕрвылазӕй сбӕттынц ӕфсӕддон-патриотон куысты мӕйы мадзӕлттимӕ. Равдыст «Подвиги родных языков» радзырдтой Кавказы республикӕтӕй рацӕуӕг хъайтарты тыххӕй. Ныртӕккӕ гимназы ӕдӕппӕтӕй ис 13 къласы. Уыдон хъайтарты цардыл афӕлгӕсыдысты куыд иронау ӕмӕ уырыссагау, афтӕ комкоммӕ сӕхи ӕвзагыл дӕр. Фехъусӕн уыд азербайджанаг, абхазаг, цӕцӕйнаг ӕмӕ бирӕ ӕндӕр ӕвзӕгты. Ахсджиагдӕр хъуыддаг уый у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фӕлварынц ӕмӕ ахуыр кӕнынц ӕнӕзонгӕ ӕвзӕгтӕ, кӕмдӕр сӕ абарынц сӕхи взагимӕ дӕр, уырыссаг ӕвзагимӕ дӕр ӕмӕ сӕ дзырдарӕхст куыд парахатдӕр кӕны, афтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр парахатдӕр кӕнынц. Ацы бӕрӕгбоны бацархайы ӕгас скъола дӕр, алы къласмӕ дӕр дзы хицӕнӕй хӕлттӕ сыппарынц ӕмӕ равзарынц, цавӕр адӕмыхатты кой кӕндзысты, уый, ӕмӕ бӕстон бацӕттӕ кӕнынц иу адӕмыхатт. Афтӕмӕй канд райдиан скъолайы дӕр базонынц цалдӕр адӕмыхатты культурӕйы. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз хабар у. Дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд цы взагыл хъомыл кӕнынц, де мхуызон адӕмимӕ цы взагыл сдзырдтай, уый ӕндӕрыл баивын тыхми у. Абон ӕппӕт дунейы адӕмыхӕттытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Ирон ӕвзаг та у нӕ хӕзна ӕмӕ йӕ канд бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ йӕ райрӕзтыл архайын алкӕйы хӕс у. Уыцы хӕс Бельгийы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй нын радзырдта Уӕрӕсейы минӕварады цур хъазахъхъӕгты цӕдисы атаман Бельгийы Алыты Роман. Роман, де зӕр хорз! Ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы бон. Ӕмӕ дӕ уыцы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд! Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Бельгийы цавӕр мадзӕлттӕ аразынц сӕрмагондӕй Бельгийы цӕрӕг ирӕттӕ ӕхсӕнад, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕной йӕ уый тыххӕй? Ну, фыццаджыдӕр ӕз афтӕ зӕгъон, мӕнӕ ам чидӕриддӕр ирон адӕмӕй цӕрынц, се ппӕты хӕдзӕртты дӕр ис фарн, бӕркад мӕ гъдау. Стӕй иууылдӕр ирон диныл хӕст сты, мӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр уыцы ирон диныл ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ махӕн нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ саразӕм, нӕхи литературон хабӕрттӕ нӕ сывӕллӕттӕн равдисӕм, стӕй нӕ культурон хабӕрттӕ, ну, ӕмбарӕм нӕ, афтӕ мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ раст зӕгъгӕйӕ, гыццыл ферох кӕнынц ирон ӕвзаг, фӕлӕ фӕнды нӕ афтӕ, цӕмӕй фылдӕр Ирыстонмӕ ӕрбацӕуой нӕ нӕ Ирыстон зӕхмӕ ма уым фылдӕр куыд уыной ирон ӕвзаг мӕ ирон адӕм. Скъолатӕ гом кӕнӕм, ирон ӕвзаджы скъолатӕ, мӕнӕ онлайн скъолатӕ дӕр дзы ис. Мӕ чидӕр ахуыр кӕны, кӕйдӕр сывӕллӕттӕ дӕр ма уыцы скъолаты ахуыр кӕнынц мӕ ирон ӕвзаг нӕ рох кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Тынг раст зӕгъыс, Роман. Фыццаджыдӕр ӕргом аздахын хъӕуы кӕстӕр фӕлтӕры хъомыладмӕ, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг зоной. Ӕмӕ мӕнӕ кӕд зӕгъыс, ма рох кӕной ома сабитӕ, ахӕм фадат нӕй, цӕмӕй сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрцӕуой ӕмӕ ам дӕр мадӕлон ӕвзаг хъусой, ирон ӕвзаг гыццыл фылдӕр базоной. Уыдис ӕм ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбацӕуой, ӕрбаласой сывӕллӕтты? Вӕййы, вӕййы ахӕм хабар дӕр нӕм вӕййы. Мӕнӕ нӕхи министерствоимӕ дӕр кӕмдӕр уым лагертӕ дӕр байгом кӕнынц мӕ сывӕллӕтты уырдӕм ӕрбарвитӕм. Мӕ уым нӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон уым фӕвӕййынц сӕрдыгон уыцы лагерты, детский лагерты, мӕ уым фӕвӕййынц. Ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ уӕд ацӕуынц фӕстӕмӕ, цы радзурынц? О, цытӕ дзурыс, уыдон ахӕм ӕрбацӕуынц мӕ ныхъхъӕн афыссын, сӕ батарей иуылдӕр йедзаг вӕййы, сӕ энерги чи уый. Ахӕм эмоциональный хабӕрттимӕ ӕрбацӕуынц уырдыгӕй ӕмӕ ма се рдхӕрдтӕ нӕм мӕнӕ адон уыдтон дӕр радзурынц мӕнӕ нӕхимӕ Ирыстоны афтӕ у, зӕгъгӕ. Роман, уӕлдай ӕргом ӕвӕццӕгӕн здахут кӕстӕр фӕсивӕды хъомыладмӕ. Мӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕни, цавӕр къабӕзты цы ныххуыс кӕнут, цӕмӕй сӕ курдиат раргом кӕной. Зӕгъӕм, чидӕр уын ӕвӕццӕгӕн спортӕй архайы, ис уӕм алыгъуызон ӕрмадзтӕ, чидӕр аивадмӕ ӕмхиц у фылдӕр, чидӕр йӕхи ссардта культурӕйы, йӕ фидӕн бӕтты культурӕимӕ. Ома фӕсивӕды архайды тыххӕй ма фылдӕр радзур ӕмӕ ӕвзаг уыцы хъуыддаджы ӕвзаг куыд ахсджиаг у, йӕ уый дӕр. Ой, тынг рӕсугъд фарстат у. Ӕз ма йын афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ис нӕм ахӕм фӕсивӕд, чи нӕ спортыл хӕст уа, чи нӕ культурон, чи нӕ зарӕггӕнӕг у, чи нӕ хъӕбысӕй хӕцӕг у, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр нӕм ис. Мӕ фыццаг бынӕттӕ ахсынц ӕмраст Бельгийы нӕ, фӕлӕ Европӕйы мидӕг дӕр дзӕбӕх бынӕттӕ ӕрцахсынц, сызгъӕрин майдантӕ сӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕссынц. Ӕмӕ мӕнӕ лӕппутӕ чи сты, алы ран дӕр кӕм рамбулынц, алкӕддӕр ирон тырыса сисынц. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй Ирыстоны ӕхсӕнад, ирон адӕмы ӕхсӕнад Бельгийы фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, йӕ культурӕ та куыд нӕ рох кӕна, йӕ уый. Стыр бузныг комкоммӕ эфирмӕ ӕвӕстиатӕй нӕм кӕй рацыдтӕ, йӕ уый тыххӕй дӕр. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, сымах кӕй архайут, уыцы архайд Хуыцау фехъусӕт ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр хорздзинӕдтӕ балӕвар кӕнӕд. Бузныг. Туристон клуб «Алания» дунырты азы размӕ ӕрбангом кодта хӕхтӕм ӕнувыддзинад. Абоны бонмӕ йӕ архайджыты нымӕц сси сӕдӕйӕ фылдӕр. Цалдӕр азмӕ активисттӕ сарӕзтой мин-экологон ӕмӕ спортивон акцийӕ фылдӕр. Ууыл ын цайынмӕ нӕ хъавынц, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Куыдзеты Нино арӕх ӕрымысы йӕ балц мады хохмӕ, афтӕ зын уыдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыд. Уӕвгӕ хохы бӕрзӕндӕй куы рафӕлгӕсыд, уӕд йӕ фӕлладӕй иу мисхал дӕр нал аззад. Ӕрдзы фидауц чызджы дисы бафтыдта. Уый уыд ӕртӕ азы размӕ, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ балцвӕдтӕ сарӕх сты. Большое количество новых знакомых. Это интересно. Новые люди, они абсолютно разные. С ними интересно, узнаешь их и в то же время узнаешь новые места. Поэтому это весело. Я безумно люблю Карагомскую ледник, дорогу на Карагомский ледник, потому что я считаю, она самая живописная. Наши Медогребинские водопады. Летом красиво, зимой просто эти величественные замерзшие водопады, вид потрясающий. Конечно, и туристы реагируют, они прям влюбляются в наш край. Это большой плюс. Мы больше предрасположены для туризма, я считаю. Может, это немножко эгоистично, чем другие лишь республики, но да, это так. Туристон клуб «Алания» у нӕ республикӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм донорты азы размӕ иу хъуыдыйыл хӕст адӕмы ӕрбангом кодта хӕхтӕм уарзондзинад. Клубы архайджыты нымӕц цалдӕр азмӕ сӕдӕйы сӕрты ахызт. За эти 23 года мы провели несколько тысяч мероприятий. То есть это экологические акции. Мы познакомили сотни, если не тысячи людей с горами. Мы с 2000 года организовываем курсы, курсы инструкторов. Мы ежегодно проводим кубок, который возобновили в 2017 году. Это все способствует сплочению, это все способствует, ну, нормализации вообще отношений в обществе. Клубы активисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ сӕйраг нысан у ӕнӕниз цардуагмӕ тырнындзинад парахат кӕнын. Уымӕн та ӕвдадзы хос сты нӕ хӕхтӕ. Хохы фахсыл уӕвгӕйӕ адӕймаг йӕхи ӕндӕр хуызы фенкъары, йӕ цардыуагмӕ ӕркӕсы ӕндӕр цӕстӕй. Из опыта своей жизни я вынес глубокое убеждение, что вот такой прекрасный ландшафт гор, он имеет глубокое такое воспитательное влияние, с которым трудно, наверное, даже посоперничать влиянию педагога. День, проведенный молодым человеком в горах, иногда так положительно влияет на его вот, духовное развитие, когда он уходит вот от этой городской суеты и может просто в тишине побыть с горами, наедине с собой, он многое переосмысливает. И поэтому для нас вот эта задача, популяризация наших величественных и прекрасных гор, является, ну, основной. И мне кажется, мы достаточно успешно с ней справляемся, потому что, ну, десятки тысяч людей мы привлекаем к горам. Къорд азы дӕргъы боныхъӕдмӕ нӕкӕсгӕ клубы архайджытӕ ӕрӕмбырд вӕййынц иумӕ. Йӕхимӕ сӕ ӕлвасы Ирыстоны ӕрдз. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дыууын ӕртӕ азы ацы змӕлдӕн у нырмайы райдиан. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстон хабӕртты. Бӕхты театр Нарты аивадӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕн ӕхсызгон хъусынгӕнинаг. Труппӕйы равдыстытӕм ныр билеттӕ балхӕнӕн ис онлайн хуызы. Уый тыххӕй хъӕуы ӕрмӕст театр Нарты стӕф ру зӕгъгӕ сайтмӕ бахизын, равзарын спектакль, фӕнысан кӕнын бынӕттӕ ӕмӕ сын банкы картӕйы руаджы бафидын. Дарддӕр электрон постмӕ адрисмӕ ӕрвыст ӕрцӕудзӕн онлайн билет. Хъӕудзӕн ма йӕ ӕрмӕст гӕххӕттыл рауадзын. Ног къуырийӕ та бӕхты театрмӕ билеттӕ балхӕнӕн уыдзӕн Пушкинская картӕмӕ гӕсгӕ дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм концертон программӕ «Нарты легенды возвращаются» фенӕн уыдзӕн фӕндзӕм ӕмӕ дыууадӕсӕм мартъийы. Долгое время в театре не было упорядочено билетное хозяйство. Это, во-первых, позволило и позволяет нам сделать систематизацию билетного хозяйства. Во-вторых, и, может быть, это не менее важно, что возможность реализации онлайн-билетов появляется только при наличии своего официального сайта. Теперь сайт у нас у театра есть. У этой системы безусловные плюсы, потому что не нужно никуда ходить. Это можно сделать дома, потом возможность выбрать место, забронировать его, зарезервировать именно за собой. То есть удобств очень-очень много. 60 азӕй фылдӕр сывӕллӕттӕн лӕггад кӕнын, дӕсгай сфӕлдыстадон къорд ӕмӕ сӕдӕгай курдиатджын сабийы. Рахизфарсы районы уӕлӕмхасӕн ахуырадон центры алы ахуыргӕнинагимӕ дӕр цӕуы бӕстон куыст. Егъау аивадон цард куыд цӕуы, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Нормӕ. Афтӕ нӕ исыс, то ӕрмӕстдӕр фыццаг ӕртыккаг ӕнгуылдз. Ахсджиаг ма у къухӕвӕрд, уымӕй сӕйрагдӕр та фӕндыры зӕлтӕ арф зӕрдӕйӕ цӕгъдын. Ӕрмӕст афтӕмӕй цыфӕнды зын цагъд дӕр рауайы фидауцджын, зӕгъы Кокайты Заремӕ. Ныр 42 азы ууыл ахуыр кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгты дӕр. Сӕ репертуар хъӕздыг у рагон ирон, уыимӕ ма уырыссаг цӕгъдтытӕй дӕр. Мах цӕгъдӕм ирон зӕронд цӕгъдтытӕ, фольклорон цӕгъдтытӕ, стӕй ма скодтам националон программӕйы уӕлдай этот уырыссаг программӕ. Ермӕнӕ мах тынг арӕх фӕцӕуӕм, уже нӕ сӕхӕдӕг дӕр хонынц, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ межрегиональный, Кавказы, всероссийские, ӕппӕт дунейы конкурстӕ ӕртӕккӕ тынг арӕх сты мӕ нӕ хонынц ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй бакусӕм ӕмӕ равдисӕм, тынг сӕрыстыр вӕййӕм нӕ не нтыстдзинӕдтӕй. Районы скъолаты бындурыл сӕхи фӕлварынц 1500-ӕй фылдӕр ахуырдзауы фондз здӕхты: социалон-педагогон, физкультурон-спортивон, экологон-биологон, туристон бӕстӕзонынадон ӕмӕ аивадон. Дзырдӕн сабитӕ фылдӕр се ргом здахынц аивадмӕ. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ аивадмӕ ӕмхиц уӕвын ахъаз у сывӕллӕттӕн. Кӕсын дӕр тагъддӕр ахуыр кӕнынц. Сӕ дзырдуат фылдӕр кӕны иронау дӕр, уырыссагау дӕр. Сӕ память сӕ уый дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Суод сӕ ныфс дӕр ӕрма ацӕргӕ адӕймаджы куы рауадзай сценӕмӕ, мӕ микрофон йӕ тӕккӕ раз куы рывӕрай, уӕд дзы тӕрсгӕ кӕны. Адон та сахуыр вӕййынц, ӕртӕккӕ рӕстӕгмӕ мӕнӕ аз гыццыл кълас стӕм, фӕлӕ фӕхъомыл кӕнынц йӕ сценӕйӕн йӕхи хуылфы. Мӕ сценӕйы мӕнӕ кӕсаг доны куыд дары йӕхи ӕдӕрсгӕйӕ, афтӕ уым дӕр афтӕ архайынц. Сӕ зонындзинӕдтӕ сын не вгъау кӕнынц 34 ахуыргӕнӕджы. Зӕрдӕргъӕвдӕй сын уӕлдай кӕнынц сӕ фӕлтӕрддзинадӕй, ӕвӕццӕгӕн, сабитӕ уымӕн згъорынц фӕсурок ахуыртӕм. Уӕвгӕ Рахизфарсы районы сывӕллӕтты уӕлӕмхасӕн ахуырадон центры ахуыр кодтой бирӕ фӕлтӕртӕ. Бӕстыхай байгом 1961 азы. Уӕдӕй абонмӕ дзы цы рауагъдонтӕ схъомыл кодтой, уыдонӕй бирӕтӕ ацыдысты ӕвзӕрст фӕндагыл. Фӕстаг азты районы цалдӕр скъолайы бындурыл ма байгом кодтой шахмӕтты клуб ӕмӕ зонадон брейн-рингтӕ дӕр. Сӕ курдиатӕй зындгонд сты, зӕгъӕм, националон кӕфтыты ансамбльтӕ «Саби» ӕмӕ «Ныфс», зарӕггӕнджыты къорд «Зондабитӕ», уыимӕ фӕндырдзӕгъджытӕ «Хурзӕрин» ӕмӕ «Зондабитӕ». Къордтӕ се сфӕлдыстадон концерттӕ равдисынц Беслӕны культурӕйы галуаны. Центры сӕйраг зал 2004 азӕй нырмӕ у ӕхгӕд, у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг. В этом учебном году, именно в этом календарном году нам обещали построить, не знаем, построить или реконструировать наше вот учебное заведение. Ну, пока мы все ждем, ждем, пока никаких команд не было. Но нам даже показали уже проект. Мы были на совещании в Министерстве архитектуры. Большие надежды возлагаем конкретно на наш муниципалитет и на наше правительство, что нам пойдут уже конкретно навстречу, и мы уже наконец-то распахнем двери нового учебного заведения в новом учебном году. Сывӕллӕтты райрӕзтӕн 60 азӕй фылдӕр лӕггад кӕны дӕсгай секцитӕ ӕмӕ сӕдӕгай курдиатджын сабитӕ. Центры кусджытӕ зӕрдӕ дарынц, фидӕны сӕ авналӕнтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕй кӕндзысты, ууыл. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.